Dja ka kai, ami é lei di gravidadi, mesmu pa poi es tudu kai. Ora viva pesoal, modi nhor sta? Nada ka buli, ami sta dretu, nta spera ma pa la tanbe. Ya, bo é ben-vindu a Novidadi Kriolu. Dipôs di na 2018 é ter lansadu Konfison, Nhelas dja rigresa ku novu tema, ki txoma I Am Not Alone. Videoclip dja sta ta roda na YouTube, N ta konvida-u a txeka. Dipôs di kuarentena, ami N ta leva-bu pa nha téra. Dja bu sabe di ken ki N ta fala, no? Ya, exatamenti, Nelson Freitas. Y dipôs di kuarentena, é si novu álbun. Y dja estreia un videoclip des álbun. Chocolate, un múzika ki sa ta promete ser hit. Txeka un txerinhu. Txo, txo, txokolate Bo nha txokolate Oia, bo nha txo, txokolate. É inpusível fala di múzika kabuverdiana sen komenta sobri es artista, Kino Cabral. Kino Cabral sta di volta ku novu tema ki es sa ta roda, txoma Nu Movimenta. Sin, videoclip ki sta na YouTube, bo é konvidadu a txega gosi un txerinhu. N ka ta fuji nen N ka ta sigi-s na ses linha. Será ki bu ta rikorda di tema ki toka na inísiu? Foi Outono, múzika di JP Pires ki ta konta ku partisipason di Sesfei. Múzika kuandu sai faze txeu barulhu. JP dja volta tanbe ku novu tema ke da nomi di Brinda. Múzika dja sta ta roda na YouTube. Nhos txeka un txerinhu. Roda ku tropas ti ki noti finda Nha kopu sta xei, rap sta play Roda ku niggas ti ki noti finda Antis bebe nu brinda, bebe nu brinka Sen pisa fundu nu sta divagar. Artista kabuverdianu Lipe Monteiro lansa tema Dexa-m Ama-u. Es videoclip ki sa ta roda na YouTube sa mutu fixi, boa fotografia, N gosta. Pur isu N traze nhos li un txeru pa da nhos gostu di ba panha-l. Dexa-m ama-u, dexa-m ama-u Entrega sen medu kai Bo é únika ki ten puder di lidera i asumi. Bon pesoal, N ka ta toma nhos más ténpu. Nhos dexa na kumentáriu di kes ki N traze kel ki nhos gosta más, ka? I na diskrison nhos ta atxa tudu artistas i tema, ka? Nhos pode kópia i piskiza li na YouTube ki nhos ta odja konplétu. Nu ta txeka na un prósimu vídiu. One love.